Athe det aphan keklempi pulo tangte non lam kethan abang ke itum chokdet dei. Banghini bangkethom itum lam kethan chokdet. Seta mo hala vote ahut ke neli vote chejoklo ke hai dei. Mahai mahai ke dei. Halahai rat atum a-vote nangpisi ilitum hai. Lahelo democracy. Ilitum dam ke muluk atum ajakong. Muluk atum ajakong nangkok ilitum. Haidetsi itum sorkar pen itum chedan unji ke. Hai he ko ke itum unji ke dei. Lasi ajat le vang ta election alam nanglerok keti. Lasi itum asar pen ta pulo. Nanglitum ke vote kejok alongsi hemprek ta nangne pu ta pudun-etlo. Lapen longri longpat longle phelang ta nangpathilap nang pu ta nangtum pudun-etlo. Akeche aso kebi aso pabopup nang pu ta nangtum pudun-etlo. Lapen sakuri ta long nangnelo pu ta nangtum ningjedun-etlo. Lapen keche aso nangpachenek nangpasap nang pu ta nangtum pudun-etlo. Ajat atum pulo itum banghini atum ke. Netum ke ningjedun longle ke sar. Are hala nang vote kejoksi ante BJP hasi pidunlo ke ante. Lahenlo ke dei, kachedondunlo ke dei. Nangli vote kipi henlo ke ante. Pahai lipo lake nangchenek lipo itum aphan. Jo. Netum ke pudunde ke sar, halatum ta he. Seta alo amining abang ke chininedetlo he. Lasi netum ke lason ke ningjedun dei. Bang nangpachenek nang ta hojat nang pu ke nangpudunde pu. Seta vote kejok lake kangvailo ke dei, la kangvaisi ajat ta decision making abang ke. Lasi vote kejok ke nangliphan mane poisa pharo pho pharo ke lin broiler ejon pen nangpabai longri. Lapen a-case ta do. Lake vote kejok bang aphan kebai dam pulo tangte a-case dolang. IPC lo, Indian Penal Code. Non abang ke amen ta langlo, Bharatiya Nyay Sanhita, la kangsai aron alo along hedi, hadak ketok. Vote kipi, lapuson election vote bang amen kejok pulo tangte, labang ke itum. Lasi ilitum ajat le puta election alam nanglerok. Hemprek le nanghang ta non son APHLC atum ke hemprek kehang nang aphan ta ready lo Delhi ta. Parliament along lulung longle dei itum. Athe sar rem Delhi lo. Hadak haidet puson de tibur keteng dei. Tuliram e pudun thuthe ne kam dei la. Hadak tengdam dei. Seta non ke itum open pulo. Hemprek ta nangnelo. Keche aso pachenek nang nangpasap nang puta nangtum chedon-etlo. Longle ta nangthilap puta chedon-etlo. Lasi non kevangjilang agi abang ke, ili nangkangthulo je ilitum kethan kethansi itum alongri abang ke kejok nang. Lapen eson neli hini alamthe nangchiningri kang abang lahelo. Borpung Tarapung area pen arnisi birta lo. Bang 500, bang 600 bang dolang. Arta dojit dojit atum ta voter list along amen ave. Lasi voter list along jongsi nangli men ave pulo tangte nangli dak amonit kosonlo sorkar pu. Inglong aso kalima kalang ma. Lapen nangli sakuri le chohang nung ta nangli voter ID nai. Dak kedovek abang supu nangpangthek aphan. Lasi la voter list along non nanglitum a-constituency ba PS along dolang pulo tangte labang klem serak nangpo. Computer along kethap. Sadu laba Karbi atum ta lason dodok hedi. Kethap thek atum he. Latum along nangli men kethap nang. La amonit kedo-opo hala vote kejok a-percentage ke itum ke komdet kilo, kopi apot pulote amen kachethap abang ong-ipik. 60, 70 years atum ta voter ID along amen. Nang Bangladesh pensi kevang ma, Pakistan pensi kevang ma, konat pensi kevang, konat pensi, Myanmar pensi kevang. Ako ilitum ke voter list jo bang census kevanglo, lasi pipine voter list along amen chethap nangji pulo tangte hem damrong ti. Nani nempo chodamrong ti. Dei, election ahut vote jok nangji pu ta chovet dun long dak dei le kopi aphu dam phan ma pu dei. Pilo APHLC atum pini nangtekang chom ma, dum ma pu, lasonsi ningje rong. Katekang chom ma harum kalilo. Nang methang aphan, apharman aron pen varsai nangji abang ke choket nangthek nang. Mo haidet te vet dak chot kali, ajat ta longlokji, lake palongji aphansi labang bor-idun nangpo. Dei, lasi non ilitum kachini nangji abang ke, ihi ke inglong aso detlo, ihi ke kebe keche aso. Lasi non itum election tame chethan nangkok. Non abangke hala keche a-party along abangke non anta itum a-Karbi Anglong atum dodun bom lang. Seta lake amethang ajakong kachepabop lo pu abangke chinine. Lasi la abang chini nangpo dei, chini dam abangke. Nangmethang ajakong abang, nangmethang along do nang. Non BJP pute konatlo? Ahemphu do ya, lo, ajon ready. Ahemphu do ya. Delhi along ta bang komane kiti dia dak dak. Amit Shah tumi Narendra Modi, mane rong hem, Kiron hem amu tum pini pudam bang, kebar. Dei, lasi non abangke regional nangji pu abangke pi apotlo, emethang akhei, emethang a-party, dak pen Karbi Anglong NC Hills pen keparjap jek a-party si. Lalo pute nang hem akiduk akisung, sung, he akiduk kisung abangke bangtak ti pen itum hem arlo ba hemtun along kopi akisung ma, akiduk ma alam ke abangke chini pemepo, lapen kengkam sitame chejor thek. Lahenlo. Lasi neli piding odetpo, nanglitum lapu-an